Уус Алдаҥҥа көнөпүлэни уматыы үлэтэ ыытылынна. Санатан эттэххэ, бу ыйга Россия президенэ Владимир Путин бэрэссэдээтэллээх наркотигы утары Государственнай Сэбиэт мунньаҕа буолбута. Манна Саха сиригэр наркотигы утары үлэ күүскэ ыытылларын туһунан бэлиэтээбиттэрэ. Уус Алдан улууһугар бу чаһыгар эмиэ былааннаах үлэ барар. Бу күннэргэ чэпчэкитик булуллар көнөпүлэ үүнэр сирин уматтылар. Бороҕон нэһилиэгэр улууска биир бастыҥ көрдөрүүлээх Сэһэн Ардьакыап аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива хортуоппуй хаппыыста үүннэрэр улахан бааһынатыгар сэбиэскэй кэм саҕана быа уонна паакыль оҥорор сыалтан көнөпүлэ ыспыттара күн бүгүнүгэр диэри үүнэн сылын ахсын суох оҥорор туһуттан эрэйи көрсөллөр. Сорох бааһыналар бу туттуллуба буола быраҕыллыбыттара, ол быраҕыллыбыттарыгар онно коноплябыт наһаа элбэх үүнэр буолла дии. Ол иһин буоллаҕына бу нар администрация да түптэн, бу туох түптэн тэн требование баҕа түһэрэр этилэр дии. Ол онон онтон ол иһин бу онтон конопляны онтон суох оҥорорго үлэлэһэбит. Сылтан сыл охсуһаннар төһө да аҕыйаатар син биир дьон билэн кэлэллэрэ тохтообот. Ааспыт сыл полиция капитана, нэһилиэк участковайа Юрий Мамонтов бу бааһынаҕа көнөпүлэ үргүү сылдьар киһини тутан турардаах. Былырыыҥҥы өттүгэр буолла манна основной туохтан өрүс нуҥур Жатай Покровскай өттүттэн кэлэннэр бу конопля үргүүһдэнэр тутуллубут түгэннэрэ бааллар. Уопсайынан бу бааһыналары буолбакка чааһына дьоннор уһаайбаларын көрүү буолар, эргэ быраҕыллыбыт хотоннор көрүүлэр сирдэрин көрүү буолар, но ол конопля үүнэр үүнэн таххыбыт буоллаҕына тустаах хаһаайыҥҥа предписание акта оһолуллар. Ол кини була ол бэриллибит суругар бу кини уһаайбатыгар үүммүт конопля өтүн суох оҥоруохтаах. Бу инники өттүгэр норуот дьылҕатыгар олус кутталлаах, чэпчэкитик булуллар көнөпүлэ үүнэр сирдэрэ улуустааҕы ис дьыала отделын үлэһиттэринэн кэмиттэн кэмигэр бэрэбиэркэлиир үлэлэр ыытылланнар күүстээх хонтуруолга тураллар. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.